Tadi kesini apa kagak? Kagak. Yang bener. Iya. Hah? Bawang putih doang? Iya. Emang kenapa? Gimana sih laki lu ketinggalan zaman ya? Kagak pernah nonton TV ya? Bang, semenjak tuh sinetron bawang merah bawang putih diputer terus-terusan di TV. Orang pada kagak suka sama bawang merah, kagak suka jadi harganya anjlok. Bawang putih disukain harganya naik. Nah kita nanam pohon bawang putih, kelapan? Sampai segitunya ya pengaruh sinetron. Nih, kita ngomongin apa nih? Tadi kita ngomongin bisnis, sekarang kita malah ngomongin sinetron. Penting kagak sini omongan? Aduh. Penting, penting, tunggu, tunggu. Ayo lagi meriang nih. Penting, penting. Tunggu, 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 tunggu sebentar ya. Maaf, Ayah terlalu semangat. Tapi begini intinya, Ayah punya saudari. Saudari Ayah punya tanah. Tanahnya kagak diapa-apain. Tanah kosong melompong. Bagaimana kalau kita tanemin puun bawang putih? Nah, kita bagi dua nih bisnis ya. Abang sediain duit, bakal beli bibit, beli pupuk, bayar orang-orang yang kerja, terus biaya nanemnya itu abang. Nah, untungnya bagi dua. Kira-kira abang 1%, ayah 99%. Bagaimana? Iya, bagus ya. Mendingan gue tidur lagi dah. Lah, bagaimana abang? Dipikirin dulu bang. Begini aja deh. Kalau misalnya ada yang nyari abang lagi, bilang abang ke Binaria sama Titi Kamal. Bang, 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 dipikirin dulu bang. Bagaimana sih abang, bang? Bisnisnya nguntungin loh, untungnya banyak. Dipikir ya bang. Aduh, lucu banget sih laki lo bercandanya. Ngomong-ngomong, Pak RT kagak bete pan sama ayah? Kayaknya sih kagak. Nining sama Wiwik udah pulang belum sih, Nya? Hah? Nining sama Wiwik? Kagak ada tuh. Tuh mana tuh? Tuh. Kagak ada. Emang kenapa? Tadi kan kita main petak umpetnya. Nah, udah itu Nining sama si Wiwik kita cariin kemana mana kagak ada, Nya. Iya. Iya, akhirnya udah pulang ya. Kagak ada. Orang belum pulang bagaimana sih? Yang bener. Terus kemana dong? Kagak ketemu-ketemu. Iya. Aduh, bagaimana ya? Jangan-jangan, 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 jangan-jangan anak ayah diculik. Pan ayah pengusaha sukses. Aduh, lagi musim, Po. Aduh, bagaimana kalau penculiknya minta tebusan? Tinggal ditebus aja, susah amat, Po. Si Empok bagaimana sih? Nebusnya kagak masalah, duitnya yang masalah. Aduh, lapor polisi. Yuk, bagaimana nih? Po, mikir. Aduh, oh iya, iya, Wiwik entuan. Mainnya sama Nining. Oh, berarti anaknya juga ikutan diculik dong. Apa? Ini, ini, Bang. Nini, Nini diculik. Diculik. Aduh, maaf, mau nanya kalau si Wiwi anak ayah ame Nining ada kesini apa kagak? Kagak. Yang bener. Iya, emang yang kenapa? bener. Kagak ada kemari. Kagak, Po. Aduh. Kenapa sih, kenapa? Jaminan 100% deh anak ayah diculik. Ah, diculik. Ah, kejam banget sih tuh penculiknya. Baru aja dia diculik di koran. Gak ada nyulik anak Ya gue lagi. Ah, klepto tuh orang. Klepto? Ngomong apa barusan? Klepto. Klepto tuh buat barang. Masa anak kecil dibilang klepto juga sih. Yang bener aja. Lagian si Po Peggy punya anak tuh dikawal, diikutin kemana-mana. Kayak cucu ayah dong, dikasih bodyguard. Ya udah ya, kalau gitu ayah mau pamit dulu ya. Mau kemana? Lapor ame polisi. Tunggu dulu Po Peggy. Lapor polisi tuh kudu 1 kali 24 jam baru dianggap orang hilang. Ih, anak ayah tuh udah hilang. Belum tentu. Kita tanya aja dulu sama orang pinter. Repot amat cari orang yang pinter. Nih yang di depannya orang pinter. Kan dari kecil sampai gede begini, kalau ikut apa-apa pasti jadi juara. Nilainya pasti selalu paling bagus. Rankingnya pasti nomor 1. Oma! Oma! Jangan malu-malu, Ma. Ngomong nyocos mulu sih. Bukan gitu maksud gue. Orang pinter itu dukun. Dukun. Duduk. Begini, aku punya teman, teman sepermainan. Di mana ada dia, selalu ada aku. Dia amat manis dan juga baik hati. Dia selalu ada waktu untuk membantuku. Kelamaan. Oma telepon orang pinternya. Jangan nyanyi temen tapi mesra ya. Kita bantuin dong Pok Peggy. Pok Peggy sabar dulu ya. Iya deh. Nyambung. Halo, Bang Dadang Dukun yang kondang, boleh datang bertandang? Ini ada anak orang yang hilang. Kasihan orang tua yang malu. Ada apaan nih? Nyari Nini sama Wiwi pada hilang. Buset, ini di mana? Gimana sih orang? Bang Dadang, ngapain sih sampai ke pojok-pojok begitu? Ya nyari Nining sama Wiwik lah. Kronologinya kan mereka habis main tak umpet ya di sini. Terus? Siapa tahu aja mereka masih ngumpet di sini. Yeah, emang anak kayak kecoa ngumpet di bawah sayuran. Ayo nggak dengar suara nih. Suara-suara dari kaleng kerupuk nih. Awas, gelasnya, Bang. Aduh, copot deh nih jeruk. Udah jimatin. Apaan sih, Bang? Iya. Apa? Apa? Mas mereka diumpetin makhluk halus. Bilang-bilang, sampein ya, tanyain di mana mereka nyumpetin tuh anak-anak. Ya, gue mau nanya. Ntar. Kayaknya nih bakwan ngomong nih. Oh, saya tahu. Katanya bakwan, kaleng kerupuk itu bohong. Coba ini juga mau ngomong. Maksud lo apa nih? Lu ngelirik gue ya? Lu pada nggak percaya gue bisa ngerti bahasa kerupuk? Salut gua sama lo, hebat. Lo bisa bahasa kerupuk ya. Nabi Sulaiman ae cuma bisa bahasa binatang. Lah lu bisa bahasa kerupuk. Emangnya ada apa les bahasa kerupuk? Bang, namanya juga dukun, bener kali dia bisa bahasa kerupuk. Oma, ae juga bisa bahasa bakwan. Nih, Gimana lo semua juga pada bisa, ambilin atu-atu. Tahunya aja dah. Tuh, Bu Peggy juga ambil. Terus diapain? Nih, Yang ini nih. lo semua konsentrasi, lo dengerin tuh apa kata bakwan. Iya. Apaan sih? Katanya dia nanya, lagi di mana? Ah, udah deh, dimakan aja. Lu nggak percaya sama gue? Lah emang gua kagak percaya sama lu. Gua kan cuma percaya sama Tuhan. Ntar gua sirik lagi percaya sama dukun. Iya bener. Dari tadinya juga ayah udah bilang mau lapor ame polisi, bukan ame dukun. Kenapa jadi begini sih Bang Dadang, Bang Dadangan ah? Udah, sekarang gini aja deh. Kita lapor polisi sekalian nih, dukun palsu juga kita laporin ya. Wah, gitu dong sob. Niatnya gue kan baik sob. Nah, keinjek. Sorry Mbak Mila ya. Mau ngebantuin lo semua ini sama Wiwik sob. Kok malah mau dipanggil polisi sih sob? Sap sop. Lo kira gue sop buntut? Dengan Mila bawa nih Dakocan ke rumah biar nggak ada keributan di warung saya. Nanti warung saya masuk ke teman. Saudara-saudara, ini nggak mau Wiwik ketemu. Ya Allah, Wiwi. Aduh, Wi, kemana aja sih, Wi? Aduh, Wi, Mami sampai pusing deh nyariin Wi. Ih, Bukan lu juga. Oh, tadi ayah ketiduran di kamarnya Nining, Ma. Nining. Tapi tadi kok ayah cariin di kamar Nining kagak ada eh. Habisnya kita ngumpet di itu di bawah kolong tempat tidur. Di bawah kolong tempat tidur. Ning, cerita dulu kenapa kok bisa masuk ke situ? Ih, ngapain lo tidur di bawah kolong tempat tidur? Habisnya kita sebel diajakin main tak umpet tapi dianggap itu Apa? anak bawang. Ya udah, kita ngumpet di bawah kolong aja ya. Terus ketiduran. Oh, dicariin udah ya. Kita pulang aja ya. Nanti di rumah Mami beliin es krim yang banyak. Ini kan udah mau maghrib. Ih, bukan lu. Nanti kalau kelamaan di sini dibawa sama makhluk halus. Apa soal tebak sob? Sama.